Jah, me oleme edasi. Aasta turundustegu finalist number 3 on preemia. Vaatame nüüd intro videot. Tere, kas teadsite, et preemia eriti rammus on turundusteo finaalis? Kuule, see on raamatu kogu siin. Tere, kas teadsite, et preemia eriti rammus on turundusteo finaalis? Ja palume lavale preemia esindaja Katre Kõvas. Tervist, mina teid ei näe, nagu kõik on siin juba öelnud. Ja esimese asjana vist kõik täna mainivad ära selle, et kui vanaks on saanud, et selle aastal saab 55-aastaseks, me oleme 5 aastat vanem kui Barbi, nagu täna välja tuli. Ja kohe hakkan vaatama ka seda esitlust, mis siis käib meie eriti rammuse jäätise kohta. Aga enne veel ma tahtsin teile rääkida ühe loo, mille rääkis mulle üks hea sõber. Ja lugu räägib tema lapsepõlvest, mis möödus ka sellise nõukaaja nii-öelda raames. Ja ütles, et tegelikult oli täitsa ilus elu, aga üks asi teda ikkagi tegi väga kurvaks kogu aeg. Et tal oli üks sõber ja talle väga meeldis selle sõbra juures külaske ja sellepärast, et selle sõbra ema oli külmoones raamatupidaja. Ja siis neil kodus oli alati selline suur tükk jäätist, mida siis kõik lapsed said, kes külas olid, said siis ise lusikaga võtta. Ja ta oli nii kaded, et no, kõik muu on hästi, et kõik on tore ja isegi auto on peres. Aga võt, no miks see ema ei või olla siis raamatupidaja külmoones? Aga ta läks veel paremini, et ta sai nüüd sõbra, kes on jätsivabrikus ja selles mõttes tema unistus läks ellu, et või täitus, et see lugu, mida me kohe ekraani peal vaatama hakkame, räägib ka unistamisest ja unistustest ja õpetas meile, et tuleb julgeda unistada ja uskuda sellesse, mida sa tahad saada. Ja siis lõpuks tuleb nii suur õnn õuele, et see ületab antud juhul siis 10-kordselt kõik prognoosid, mis selle õnne kohta siis käisid. Aga palun vaatame siis esitlust. Tuhande 1980. Eesti. Mehed kõndisid ringi väga lühikestes pükstes. Ringilipavatel lastel oli lühikeste pükste alla pandud sukkapüksid ja naised joonistasid vildikaga oma jalale triibu, et jääks mulje, et seal üleüldse on mingid sukkapüksid. See oli defitsiidi ajastu. Häid asju nagu naiste sukad, vuntsideta mehed või jäätis, sai harva. Kuna ka 80-ndatel kehtisid samad inimloomuse seadused nagu tänagi, siis mida pikem ajalõhe lahutas viimast ja järgmist jäätise maitsmiskorda, seda parem ta tundus. Muidugi oleks saanud külastada ka valuutapoodi, sest seal oli kõik lademetes, isegi banaane. Valuutapood nõudnuks aga välismaa raha, mille omanikuks said siis, kui olid restoranis Sveitser. Kahjuks kõikide eestlaste jaoks polnud vakantseid Sveitseri kohti. Ja nii me siis ootasime. Ootasime. Vahepeal muutus riigikord. Poed said kaupu täis. Üks bränd ajas teist taga ja kolmas tõukas esimese troonilt. Inimesed tarbisid nii nagu poleks varem saanud ja neil oli selleks ka täielik õigus. Meie aga ikka ootasime. Sest teadsime, et kogu virvarris on midagi olulist puudu. Et mis see on? Oli kõle, külm ja pime 2010. Aasta talv. Suvi tundus olevat nii kaugel, et enne jõuab küll sügis tulla kui suvi. Aeg tundus olevat küps oma ideaali nimel tööle hakata. Koostasime uuringuid, viisime läbi küsitlused, analüüsisime graafikuid ja svottisime läbi kõik, mis meile teele ette jäi. Uurimistööst sai teha ainult järgmised järeldused. Inimesed soovivad vaid odavat hinda, private labelit ning jäätise turg on täis. Kõige jämedemad oksad meie kodarates olid need samad turuanalüüsid, mis osatasid, et inimestel pole mingeid vana aja jäätise ootusi.
Meil oli aga kuhugi sügaval alateaduse aistingute osakonda jäänud lapsepõlve mälestus maailma parimast jäätisest ning me tahtsime uuesti seda maitset tunda. See oli aga hetk, kus Premi ja turundustiim hakkas usaldama rohkem oma intuitsiooni ja otseses ning kaudses mõttes kõhutunnet. Olime kindlad, et kõikidel eestlastel istub mälestus sellest õigest jäätise maitses kannatlikult sügaval sees, istub ja ootab, millal ta saab uuesti aktiviseeruda. Nii segasime kokku meie igaühe mälestused jäätisest ning valmis 15%-line eriti rammuskoore jäätis. Aga mida sellise rammuse jäätisega pihta hakata? Mis oleks, kui teeks seekord kõik asjad teistmoodi? Meil on ju ometi supertoode. Ja nii otsustasime, et mõnusalt rammuskoore jäätis peab saama omale kaaslase. Eriti krõbeda vafli. See jäätis oli kallis, nii oma hinnalt kui meie hingele. Märkamatult kogunesid peakohale mustade pilvede ühendkoorid. Ettevõtmise suhtes tekis suur umbusk, ehk kõnekeelsemalt meid peeti suhteliselt ullikesteks. Peamisteks argumentideks. See jäätis on ju liiga suur, kes sellist kobakat süüa jõuab? Jälle uus bränd, kes see seda tahab? Ja siis muidugi ka põhihit. Miks te oma aega selle mõttetu ja kalli asja peale raiskate? Olime nagu jäätise maailma iPad, millesse keegi peale loojate ei uskunud enne, kui see päriselt olemas oli. Nii kui kellelgi vaba aega oli, siis kasutas ta võimalust kahelda rammuse koorejäätise ja krõbeda vafli vajalikkuses, edust rääkimata. Ja siis ta sündis. Just kui keelatud armastus Montecchi ja Capuletti perekondade võsude vahel. Maailma parim koorejäätis ja maailma krõbedaim vahvel. Kaks maitset, mis olid seni lahus olnud, said üheks meeliülendavaks tervikuks ja jäätis hakkas kandma nime eriti rammus, nagu tõeline armastus. See on maailma esimene Romeo ja Julia lugu, milles kõik osapooled jäävad ellu. Isegi Leonardo DiCaprio. Eriti rammusa turule tulekut ei toetanud ei teleklipp, ei veebimäng ega outdoor-reklaam. Tõttuöelda oli lanseerimise reklaamikampaania maksumus 0 raha, sest me ei teinud mitte ühtegi reklaami. Meil oli pime uskuma tootearendusse ja selge teadmine, et ainult tõeliselt hea toode suudab genereerida suusõnal levivat reklaami, mis on väärtuslikum kui kõik mitmemiljonilised telereklaamid kokku ja mis ongi tõeline turundus. Tänased müügitulemused on kinnitanud, et eriti rammus on jäätis, mida inimesed ei teadnud oodata, aga mille nad kahel käel vastu võtsid. Vaid esimese 9 kuuga müüdi Eestis 2 miljonit eriti rammuse jäätise koonust. See tähendab, et iga eestlane sõi 2 jäätist. See teeb kokku 800 000 liitrit jäätist. Kui see laotada laiali, siis on seda sama palju kui 2 Eesti pindala. Kui panna need koonusjäätised üksteise otsa, siis saaksime üsna magusa 400 kilomeetri kõrguse torni. Vaid 3000 eurose investeeringuga tootearendusse võttis eriti rammus 14% Premia Eesti müügikäibest enda peale. Aga triumf ei olnud mitte ainult majasisene. Eriti rammusast sai üleriigiliselt kõige paremini müünud jäätis, mis võttis ligi 6% turust ja vahe teisel kohal oleva jäätisega oli 2-kordne. Eriti rammus võttis endale kõrgeima positsiooni kõikide jäätiste seas ning tuletas inimestele taas meelde, mis tunne oli lapsena saada kätte esimene jäätis. Mis tunne on sulgeda silmad ja tunda rõõmu millestki nii lihtsast, nagu seda on jäätis. Mis tunne on jälle mäletada konkreetse jäätise maitset une pealt. Ja meile? Meile tuletas see meelde, et enne kui hakata mõtlema reklaamtahvlitele, tuleb tootele luua hing. See miski, mis nii sageli jääb tähele panuta. Ja õige turundus sünnib vaid siis, kui on usk, lootus ja armastus sellesse, mida sa lood. Ütleme maailma suurima, 800 000 liitrise aitähi maailma parimale meeskonnale, kes eriti rammusa taga olid. Janeli, Kaidi, Katre, Kati, Aivar, Andres, Silver, Jaan ja Sven. Koos uskumises ja koos töötamises peitub jõud. Ja siia lõppu siis
Tahaks öelda seda, et kõige suuremaid täh kuulub ikka teile. Kui teie ei oleks seda jäätist üles leidnud, siis ma täna siin seisaks. Nii et aitäh! Ega siin miskit muud kui Barbie. Barbie. Ja, aitäh! Aitäh!